De Magasinn gëtt Iech presentéiert vu wiwi.lu, der Immobiliëwebsäit vun der Chambre Immobilière. Déiereschutz a Rumänien, do wou d'Asyler voll sinn. Kastratioune sinn d'Léisung, awer d'Ëmsetzung ass bësse schwiereg. Mir hunn déi Leit begleet, déi Déiereschutz an engem Land maachen, an deem et einfach ze vill Hënn ginn. Du gesäis Muppen, wou s lo scho säit 4, 5 Joer probéiers, deenen en Doheem ze fannen. Dronen, déi kënne jo scho filmen a sou grousser wéi déi hei och Leit transportéieren. Dat wat haut komplizéiert ass, dat ass quasi sech ofzesécheren, dass dat alles sécher ass. Eng bemannten Dron gouf rezent um Kierchbierg presentéiert a mir waren derbäi. A mir huelen iech och mat op de Bretzel-Cortège haut am Magazine um Dënschden. Gudden Owend. Et begéint een se heiansdo op de sozialen Netzwierker, déi léif Fotoe vun traurege Muppenaen, déi een neit Doheem sichen. Virun allem aus Rumänien komme vill Hënn op Lëtzebuerg. Eleng d'lescht Joer hu ronn 350 Muppen esou een neit Doheem fonnt. Firwat ginn et esou vill därer Hënn? Wéi gesäit den Déiereschutz op der Plaz aus? A wéi leeft déi Aarbecht vun esou enger Organisatioun of? Mir hunn zwou Lëtzebuerger Déiereschutzorganisatiounen 5 Deeg laang a Rumänien begleet. Rumänien, zanter 2007 an der Europäescher Unioun. E Land, an deem 19,2 Millioune Mënsche liewen a schätzungsweis 600.000 Stroossenhënn. Ronn 60.000 eleng ronderëm d'Haaptstad Bukarest. Genee hei ass d'Laura Scheuer zanter zwee Joer aktiv mat senger Organisatioun Das Schwarze Schaf. Hatt schafft an engem private Refuge an der Géigend vu Bukarest, këmmert sech ëm d'Hënn a kuckt fir hinnen en neit Doheem ze sichen. Ech maachen ëmmer wann ech eemol Fotoe gemaach hunn, bravo, an se hate kee Succès, da probéieren ech anerer ze man, well offensichtlech huet jo net funktionéiert mat deene Fotoe vu virdrunner. Bravo Foxy! Bravo! Bravo! Eng 150 Hënn liewen an dësem Asyl an d'Laura kennt all eenzelne vun den Hënn. Dat heiten ass den Charlie, dat ass eben de Foxy an dat ass d'Palinka. An hir ganz eege Schicksaler a Geschichten. Hatt hat ee Besëtzer virdrunner an dat war een Alkoholiker. An deen huet sech net gutt ëm seng Hënn gekëmmert. Duerfir sinn si hei an d'Asyl komm. Fir den zweete Mupp war et schonn ze spéit, en huet net iwwerlieft. Eng Aarbecht, déi vill verlaangt, kierperlech, ma och emotional. Ech denken, et ass méi einfach, wann een d'Hënn virdrun op der Strooss gesinn huet, wéi se kuerz virum Doud waren, ofgemoert waren, Krankheeten haten, vläicht gehippt sinn oder Iergendswéi esou eppes. A wa se dann heihinner kommen, ass et eng Besserung. An dat mécht et, datt, och wann et net dat schéinste Liewen ass, et ass eng Besserung zu deem, wou se hierkommen. Mir hunn och Hënn zum Beispill, déi hungen un der Ketten oder esou. Esou war et och beim Columbus. Hien ass op der Strooss fonnt ginn, an engem ganz schlechten Zoustand. An dunn hu mer e matgeholl a si mer an d'Klinik mat him gefuer. An hien hat Babesios, och vun den Zecken. An esou wäit fortgeschratt schonn, dass hien, also hie war wierklech kuerz virum Doud, an dat eenzegt wat hien nach gerett huet, war eng Bluttransfusioun. An elo geet et him erëm gutt, wéi ee gesäit. Hien ass erëm a Form an jo, elo hoffe mer, dass e vläicht dann och nach een Doheem ka fannen. Een Doheem fannen, de gëllenen Ticket fir raus aus dem Asyl. Beim Laura gi keng Hënn dout gemaach, a villen ëffentlechen Asyler ass dat anescht. Zanter 10 Joer gëtt et a Rumänien en Tötungsgesetz. Deemno dierfen Hënn an ëffentlechen Asyler dout gemaach ginn, wa se méi laang wéi 14 Deeg do sinn. Ob dat Gesetz duerchgezu gëtt, decidéiert ëmmer déi jeeweileg Stad. Mir fuere 500 Kilometer weider an den Norde vu Rumänien op Dej an den ëffentleche Shelter. Hei ginn zanter 17 Joer keng gesond Muppe méi dout gemaach. Dofir hu sech lokal Déiereschützer staark gemaach. A mat deenen schaffen elo schonn zanter puer Joer d'Nathalie Oberlinkels an d'Isabelle Michels enk zesummen. Si hunn d'ASBL Street Souls gegrënnt a fuere puer Mol d'Joer an dësen Asyl. Fir d'lescht waren si am November hei. Ëmsou méi grouss ass d'Freed d'Hënn rëmzegesinn nom kale Wanter. Mee et ass ëmmer natierlech mat gemëschte Gefiller, wou een heihinner kënnt. Dat heescht, wann ee lo dann esou een Hond hei wéi d'Skanda gesäit, dann mécht et een natierlech och traureg, dass deen Hond dann nach ëmmer do ass, gell. Mee mir freeën eis natierlech se immens ëmmer erëm ëmmer erëm hei ze sinn an se an se zréck ze gesinn. Et sinn och puer nei Schnuffen dobai komm, esou wéi dëse grousse wäissen Hond. Hien huet misse vun der rumänescher Organisatioun gefaange ginn. Hie war eleng ënnerwee, mat engem Drot ëm den Hals, dee schonn agewuess war. Du has et bis elo nach net schéi, gell? Nee. Also et ass net deen éischten Hond, dee mer esou rakréien. Et wäert leider Gottes och net dee leschte sinn. Deen hutt sécher engem gehéiert, gell? Also waren do ugestréckt, hutten sech lassgerappt oder kruten express deen Drot elo ronderëm den Hals gemaach, dat wësse mer net, gell? Si louchen un der Ketten, hu sech op der Strooss duerchgeschloen oder waren een Deel vun enger Famill, déi se net méi wollt. Elo si se all Asylhënn. Wann d'Isabelle an d'Nathalie vu Street Souls a Rumänie sinn, ass et hir Aufgab Zäit mat hinnen ze verbréngen, si kennenzeléieren an hinnen domadder eng Chance op eng Adoptioun ze ginn. Wien ass denn hei? Den JJ! Hey! Dat ass eisen JJ. Hien huet zwee Joer dorëmmer. Ganz aktiven Hond, deen einfach eng aktiv Famill brauch, eng sportlech Famill. Dir gesitt wéi hie rennt, dat ass hir eenzeg Freed wou se hunn. Si stellen déi eenzel Charakteren op de sozialen Netzwierker vir an huelen se aus der Anonymitéit eraus. Aus den Hënn ginn Individuen. Eng 150 Muppen sinn och an dësem Shelter ënnerbruecht. Eng grouss Erausfuerderung ass awer aktuell d'Infrastruktur. D'Asyl ass al, futti an keen séchert Doheem méi fir d'Déieren. Mee et ass einfach mol hei ze gesinn, iwwerall ass Drot lass, wou natierlech och d'Muppen sech regelméisseg drun ze verletzen un deene spatzen Ecker. An dann ass natierlech alles morsch an och bannen, wou si sech kënnen zréck verzéien, ass et naass. Dat heescht, lo ass et, haut reent et net, mee soss steet och hei d'Waasser iwwerall. Dat heescht, déi Muppen, déi sinn a sech ni am Dréchnen, ni am Waarmen, sinn d'Patten rout vu lauter, also well et einfach fiicht ass. An et wéisst een einfach hei net méi, wann een alles kuckt, wou een iwwerhaapt kéint ufänken, iergendeppes frësch ze maachen. De Plang an d'Sue fir en neien Asyl sinn do, d'Verspriechen fir en Terrain vum Buergermeeschter och. Eigentlech direkt hannert dem ale soll dat Neit entstoen. An zwar ass dat dee ganzen Terrain, wou Der gesitt, alles wat kuerz gringt Gras ass, also vun dohanne bis dann halt do, wou d'Feld mat deem héije Streich ufänkt. Zanter 3 Joer lafen d'Diskussiounen, een Hin an Hier, bis ewell ouni Resultater. A genee doriwwer soll elo bei engem Rendez-vous beim Buergermeeschter geschwat ginn. An dat mat der Ënnerstëtzung vum ëmmer anerem dem Stanka an dem Geta vun der rumänescher Organisatioun Anima Pro Terra. Si maachen zanter 17 Joer hei Déiereschutz. De Buergermeeschter seet e wéisst d'Déiereschützer ze schätzen, déi lokal, mee och déi international. Et sinn iwwer 400 Hënn op Lëtzebuerg adoptéiert ginn, mee et geet net duer. Et sinn awer ëmmer nach Hënn op de Stroossen. Mir mussen all zesummeschaffen, d'Stad, Anima Pro Terra a Street Souls, fir d'Asyl ze bauen an d'Situatioun vun den Hënn ze verbesseren. Ronn 400 Muppe sinn duerch d'Associatiounen eleng op Lëtzebuerg komm. De Management vun de Stroossenhënn läit am Buergermeeschter senger Verantwortung. Duerfir kucken si och elo mat him zesummen, fir eng Léisung fir den Terrain ze fannen. Um Enn kréien se e Verspriechen. Do waren e puer Saachen, déi hien net wollt zouginn, zum Beispill, datt hien dauernd seng Meenung geännert huet. Mee et sinn och e puer positiv Saachen dobäi erauskomm. Ech mengen, hien huet verstan, datt mir mussen en neit Asyl bauen. Zréck op Bukarest, Den Asyl hei ass privat. Hi Albo! Hi Albo! Hi Tata! E gehéiert dem Dragos Ivan. Zweemol d'Woch mécht hien och en Tour fir d'Hënn aus der Noperschaft ze fidderen. Păpușă mică, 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 mică. I'm a little bit upset because I I can't take Ech sinn e bëssen traureg, dass ech se net all mathuele kann. Verschiddener hunn Besëtzer. All puer Deeg kucken ech no hinnen an ech gesinn, dass se gesond sinn. Hien ass zu Bukarest opgewuess, war sech laang dem Problem mat de Stroossenhënn net bewosst. An der Haaptstad selwer gehéieren se net zum Stroossebild dozou. Réischt wéi en ausserhalb en Haus wollt bauen, huet en ëmmer nees Hënn fonnt an se opgeholl. Dat sinn elo 8 Joer hier. Et wor e Chaos viru puer Joer. 100 Hënn op de Stroossen, ouni Kastratiounen, wären der elo, keng Anung, 300 hei, vläicht méi. Elo sinn et der just nach 10, mat Besëtzer a kastréiert. Et ass eng besser Situatioun. Dës Famill ass ganz frou mat hiren Hënn, si hunn just net esou vill Suen. Si brauche bëssen Hëllef vun eis, fir d'Impfungen, fir d'Steriliséieren, heiansdo Fudder. Mee si si wierklech léif Leit. Op der nächster Plaz war den Dragos scho méi dacks an huet schonn Hënn iwwerholl. Elo sinn neier do, onkastréiert. D'Mudder hat viru kuerzem nach Welpen. Elo ass just nach een aneren Hond do. De Mann seet, en hätt Adoptante fonnt. Ech sinn heihinner komm, fir hien nach eng Kéier ze froen, fir seng Hënn ze kastréieren, en Chip anzesetzen, Impfungen ze ginn an esou weider. Hien ass averstanen, well ech bezuelen. Dann ass et ok. De leschte Stopp vum Tour ass bei engem Restaurant. Hei huet sech eng Grupp Stroossenhënn niddergeloss. Den Dragos wëll se gären afänken. Et ass net normal, dat ass op der Strooss. Si sinn a Gefor, si kéinte vun Autoen iwwerrannt ginn. Deen hei ass ganz léif, den zweeten ass awer méi schei. Den Dragos decidéiert nach eng Kéier erëmzekommen. D'Hënn kënnen nämlech net bleiwen. Ee vun der Grupp hu se schonn agefaangen, deen ass grad a Quarantän am Asyl. Eppes wat d'Leit mech oft froen ass, ob rumänesch Stroossenhënn dann net léiwer op der Strooss si wéi dass se am Asyl wären. Ech sinn net domat averstanen. Ech denken d'Leit ënnerschätze ganz oft wéi schwiereg et ass fir en Hond op der Strooss wierklech ze iwwerliewen. D'Leit denken oft just un, jo se kënnen iwwerrannt ginn oder se fanne vläicht näischt z'iessen. Mee d'Leit zu Lëtzebuerg si sech guer net bewosst, wéi vill Krankheeten hei vun Zecken iwwerdroe ginn. Et ass een Deel vun engem Ofkommes, dee se mat der Gemeng hunn. Wa Leit sech beschwéieren, huelen si d'Hënn an hiren Asyl. D'Gemeng am Géigenzuch rifft keng Hondsfänger, déi se op d'Tötungsstatioun bréngen, an engagéiert sech och, méi a Saache Kastratioun ze sensibiliséieren. Däch. Kastréieren an steriliséieren ass och elo hei ugesot. Reegelméisseg organiséieren d'Associatioune Kastratiounsmarathonen hei am Shelter. Privat Leit bréngen hir Hënn a kréien se gratis kastréiert. Awer och verschidde Stroossenhënn an d'Déieren am Asyl kommen drun. Dat ass déi wichtegste Roll am Déiereschutz. Also soulaang dat hei a Rumänien net ännert, dass d'Leit einfach méi op de Wee ginn, hir Muppen ze kastréieren an ze steriliséieren, Dann ass dat anert ëmmer, ech soen ëmmer e bësse wéi eng Drëps Waasser um waarme Steen, gell? Well déi Muppen, déi dann op Lëtzebuerg kommen, da kommen der erëm weider. Et ass souguer Pflicht a Rumänien seng Hënn ze kastréieren oder ze steriliséieren, mat nëmmen e puer Ausnamen, zum Beispill wann et Rassenhënn sinn. Déi meescht Leit hale sech net drun, d'Gesetz gëtt och net wierklech kontrolléiert. Zu Deeg gouf et an der Vergaangenheet just e puer Protokoller. Déi ganz Aktioun gëtt vun der Associatioun bezuelt. Dës Fra huet 4 Hënn bruecht. Si huet vun der Aktioun um Radio héieren an hält et fir wichteg, d'Populatioun esou ze kontrolléieren. Ech fannen et schlecht, datt d'Hënn an de Stroosse liewen. D'Leit si sech net bewosst, datt si hir Déiere musse kastréiere loossen an da setzen si si och einfach aus. Ech hu selwer scho Stroossenhënn bei mir opgeholl. Déi nächst Campagne ass am Abrëll, da soll e ganze Weekend kastréiert ginn. Fir d'Isabelle Michels an d'Nathalie Oberlinkels ass et nees Zäit, Äddi ze soen. Wann s de erëm duerch d'Reien gees, laanscht d'Zwingeren, du gesäis Muppen, wou s de elo scho säit 4, 5 Joer probéiers, deenen en Doheem ze fannen an du gesäis se nach ëmmer hanner Gitteren. A wa mer dann doheem sinn, mierke mer einfach ëmmer, Wéi vill et eis awer ëmmer erëm mathëlt. Geschwënn si se nees zu Lëtzebuerg an hirem Alldag a maachen hir Aarbecht vu Lëtzebuerg aus. Fir Kontrolle, Spende sammelen an opklären si just e puer vun den Aufgaben, fir hire Frënn a Rumänien ze hëllefen. Virun zwee Joer ass d'Laura Scheuer a Rumänien ausgewandert. Am Ufank wollt hatt iergendwéis, iergendwou hëllefen. Elo ass hatt engagéiert am Dragos sengem Shelter an ass responsabel fir all dës Hënn. Am Asyl hunn d'Hënn guer näischt. An dat eenzegt wat se hunn, sinn ech quasi. An dat ass eppes, déi, dat ass esou beräicherend eben, datt ech hinnen dat ka ginn. Eng besser Situatioun fir d'Hënn a Rumänien, méi Kastratiounen a méi Opklärung fir d'Bevëlkerung sinn e puer Wënsch, déi d'Laura huet. Bis elo huet hatt net vir, zeréckzekommen. D'Missioun ass nach net eriwwer. Mir kommen zréck no enger klenger Paus an da klamme mer souguer an eng Dron. Well d'Haus renovéiere schonn deier genuch ass, kritt Dir bis zu 100 Euro Reduktiounen op Äert Buedzëmmer bei all Tranche vun 1.000 Euro geschenkt! X2O, vill méi fir Äert Buedzëmmer! Hello Fresh Meal Kits, alles wat dir braucht fir richteg gutt ze kachen, bei iech heem geliwwert. Bestellt elo op hellofresh.lu. Saudi-Arabien, déi zweete Course vun der Saison, déi zweete Course am Däischteren. 5 rout Luute si schonn aus a lass et geet! De Stadcircuit vun Jeddah ass séier, Ganz séier an zimmlech enk. Eng richteg Erausfuerderung fir Pilote mat vill Courage. Geet d'Dominanz vu Red Bull weider? Kritt Ferrari seng Problemer an de Grëff? A wéi staark ass Aston Martin? De Grousse Präis vu Saudi-Arabien. Nice, that was good. Dëse Weekend live op rtl 2 an rtl Play. Zréck am Magasinn mat deenen, déi een dacks iwwert eise Käpp soueren héiert. An et muss een dann och ganz genee kucke fir se ze fannen. Drone sinn an de leschte Joren ëmmer méi beléift ginn, virun allem déi mat deenen ee filme kann. Dobäi sollt et awer net bleiwen, well och hei bleift d'Technologie net stoen. An Zukunft sollen Dronen och Päck liwweren kënnen a souguer, jo, Leit transportéieren. A genee esou eng bemannten Dron gouf elo um Kierchbierg dem Public virgestallt an och mir kruten se gewisen. Hei steet se, ronn 5 Meter am Duerchmiesser, 1,85 Meter héich a Plaz fir zwou Persounen. Am Kader vum internationale Projet AirMoore, wou 13 Partner aus 6 europäesche Länner, dorënner och där aus Lëtzebuerg, dru schaffen, geet et ëm d'Zukunft vun der Mobilitéit an der Loft. A manner ewéi 10 Joer solle genee esou Dronen a Stied reegelméisseg zum Asaz kommen. Ma dat an enger éischter Instanz awer nëmme bei medezineschen Urgencen. Mir mengen och, dass d'Akzeptanz do ass, wa mer domadder Liewe retten, wann et am medezinesche Beräich ass, dat heescht Laboen, eng Klinik, villäicht typesch Acteure wéi Luxembourg Air Rescue sinn awer Kandidaten, fir déi dat extrem interessant ass. Vill hunn jo och schonn Dronen, si experimentéieren domadder dorëmmer. Dat, wat haut nach eng Barrière ass, ass de Präis. Se sinn nach ze deier. Mee wann do eng Kéier de Präis bësse méi erofgeet, dann ass et och jo ökonomesch sënnvoll, dat einfach mat eranzesetzen an d'operativ Business. 180.000 Euro kascht esou eng Dron fir de Persounentransport. Ma bei héijem Trafic kéint dës an Zukunft awer Liewe retten, well een einfach iwwer de Stau kéint ewechfléien. Dobäi kënnt och, datt méi kleng Drone mat medezineschem Material kënne séier vun A op B kommen. Wéini esou eppes awer am hei machbar wier, dofir bréicht et nach den néidege legale Kader. Also den A an O vu sou Dréinflich ass d'Sécuritéit an der Loft, awer och um Buedem, an dass do wou och déi meescht Aarbecht herrscht. Dat heescht, et ass jo relativ einfach esou eng Dron an d'Lut ze kréien. Dat wat haut komplizéiert ass, dat ass quasi sech ofzesécheren, dass dat alles sécher ass, och ëmmer am Fall wenn, dat heescht, wat ass wa se eroffält, wat giff passéieren. Et muss alles an deeër Hinsicht mat den Autoritéiten duerchgeschwat ginn, Zeenario gemaach ginn. Dat dauert ganz laang. An Norwegen huet een déi éischt Testflich mol hannert sech an déi si villverspriechend. Ma och hei hofft een drop, dass ee scho geschwënn kann ufänke mat fléien, och wann d'Dron, jee no Wiederkonditiounen, net ëmmer kéint starten. Ma ëmmerhi wier et eng efficace Alternativ, fir an Noutfäll nach méi séier kënnen ze reagéieren. An Bretzelen, därer bréngt d'Dron bis elo nach keng. Duerfir Männer, denkt drun, e Sonnden ass Bretzelsonnden an da kritt d'Madame eng Bretzel. An deem Kader war dann och haut e Cortège ënnerwee. D'Confédération Liewensmëttelhandwierk asbl huet sech de Mëtten um 12 Auer vu Miersch aus op den Tour gemaach. Am Nomëtte goung et op Diddeleng an dunn op Esch, wéi mer op dëse Biller gesinn. Wien de Mëtten an der Uelzechtstrooss ënnerwee war, dee gouf dann och mat enger Bretzel verwinnt. Dat Ganzt begleet vun der Harmonie vun Harel, déi fir de musikaleschen Encadrement gesuergt huet. Lauter zefridde Gesiichter also am Virfeld vum Bretzelsonnden, deen een am beschten huet net ze vergiessen. Dat war en, de Magasinn vun haut. Muer, do huele mer iech mat an d'Vokanz. Respektiv stelle mer eis d'Fro, ob mer eis dëst Joer nach kënnen eng Vakanz leeschten a wat denn dann d'Trends sinn. Mir hunn dat bei den Acteuren aus der Reesbranche nogefrot. Am Kinotipp, do geet et elo nach ëm den Everything Everywhere All At Once, dee gëschter 7 Oscaren gewonn huet, dorënner jo och dee vum beschte Film. Um hallwer dann d'Mariette mam Journal, da kritt iergendwann den Oscar fir déi beschte Leeschtung. E schéinen Owend a bis dann. De Magasinn gouf Iech presentéiert vu wiwi.lu, der Immobiliëwebsäit vun der Chambre Immobilière. Mrs. Wang. Mrs. Wang. Mrs. Wang, are you with us? I am paying attention. D'Evelyn Wang ass midd a rosen. Si wëll sech scheede loossen, versteet hir homosexuell Duechter net a gëtt vun hirem strenge Papp ënnergebottert. Si schafft all Minutt vum Dag an hirem Wäschsalon an trotzdeem huet si Scholden ouni Enn. Matten am Sträit mam Steieramt gëtt si vun hirem Mann an déi verschiddenste Paralleluniverse katapultéiert, wou si all déi Liewe gesäit, déi si hätt kënne féieren. What's happening? Evelyn, I'm not your husband. I'm another version of him from another universe. I'm here because we need your help. Everything Everywhere All At Once ass eng Actionkomedie, wou den Titel Programm ass. D'Realisateuren Daniel Kwan an Daniel Scheinert hunn hei e Potpourri zesummegewierfelt, dee sech vum Jackie Chan senger Filmographie, ma awer och vun der formaler Anarchie vun de japanesche Mangas inspiréiert. An deem Sënn si souwuel skurril wéi awer och actiongelueden Zeenen uechter de Film verspreet. D'Originalitéit vum Film ass sécherlech dës formal Fräiheet, déi sech awer ausser e puer memorabelen an total absurde Momenter wéi e forcéierte Copy-Paste vun enger sëllechen anerer Filmer uspiert. Wann Everything Everywhere All At Once dach ëfters mat engem Film wéi The Matrix aus dem Joer 1999 verglach gëtt, sou huet en awer weder der Geschwëster Wachowski hire Sënn fir déi revolutionär Inszenéierung vun Actionsequenzen, nach hir Déift wat de Fong vum Film ugeet. The universe is so much bigger than you realize. Dësen Action-Epos huet viru knapp engem Joer seng Weltpremière gefeiert an ass zënterhier lues awer sécher zu engem kulturelle Phänomen ginn, dee mat senger Avalanche vu Präisser op den Oscare gekréint gouf. E Phänomen, deen trotz allem narrativen a formale Chaos ëmmer ganz politesch korrekt a brav bleift an deemno total am Aklang mat senger Zäit ass. Don't let anything distract you from it. Wou deet et wéi? Serie iwwer de Fortschrëtt an der Medezin an de Soinen am Laf vun der Zäit. Maschinnen an Instrumenter, déi d'Medezin verännert a vereinfacht hunn. Dat ass en dënne Schlauch, dee vir beweeglech ass, mat enger Luucht, wou mer dann duerch d'Nues kënne bei de Patient an d'Nues, den Hals an de Kehlkopf kucken. Wou deet et wéi? Muer kuerz virum Journal hei op rtl. Wou deet et wéi? Zesumme mat Santé Service an den Hôpitaux Robert Schuman. Duerch eng gutt zweet Hallschent huet RB Leipzig sech en Eent Eent géint Manchester City erkämpft. Ma doheem sinn d'Englänner den Owend klore Favorit. Liverpool war géint de Real mat 2, 5 ënnergaangen. Packen si muer nach d'Sensatioun an der spuenescher Haaptstad? D'Aachtelsfinalle vun der UEFA Champions League, haut a muer vu véierel fir 9 un live op rtl 2. Dës Matcher ginn Iech presentéiert vun Oppo. A Mastercard, den offiziellen UEFA Champions League Sponsoren.